Pernah dengar kucing mendengkur saat sedang santai atau tidur? Ternyata mendengkur bukan hanya tanda kenyamanan, tapi juga cara mereka menyembuhkan diri sendiri. Penelitian menunjukkan bahwa frekuensi dengkuran kucing, yaitu antara 25 hingga 190 Hz, bisa merangsang penyembuhan tulang dan jaringan. Getaran ini membantu mengurangi rasa sakit, meningkatkan regenerasi otot, serta mempercepat penyembuhan luka. Bahkan, ada teori bahwa mendengkur juga membantu menjaga kesehatan tulang mereka meski banyak tidur. Jadi dengkuran kucing bukan sekadar lucu, tapi juga berfungsi seperti terapi alami. Hebatnya lagi, suara dengkuran ini juga bisa memberikan efek menenangkan bagi manusia loh. Cinta kucing jadi makin dalam ya. Kalau kamu suka fakta unik dan ilmiah tentang hewan, jangan lupa untuk like, subscribe, dan nyalakan lonceng notifikasi. Masih banyak fakta menarik yang siap bikin kamu terkejut.